Dipu Gulf College along bang pharo phora bang truck arisonim so phan scooty keron po. Kanghon amen kanghon palun kanarjan Kalpana Barman YouTube channel along paklang po. Bukazan LAC level Harman Khel Maharab Angdung Kiti Kapathu. Kardom pinya birta long pen kado kabe phanta me kardom na pazriklo tangte pini Karbi prime ta birta arjuika Karbi anglong autonomous council toklang sai campaign pini Dipu Gulf College along pinning higher secondary start lang along soarlo phan trok ke pen so phan trok sike prapho pen ki una tuma phan scooty ron ponsi alang le tuma phan toklang hin aning parong ponthulu Pining aningkan Karbi anglong lapen best Karbi anglong along higher secondary start lang along soarlo atum phan troke lapen sopin so atum phan trok sike prapho kilong atuma phan Karbi anglong autonomous council ACEM Dr. Tuliram Lungkhang lapen arisang huatum pensi scooty ron pon Dipu Gulf College along kapado Dr. Banikanto Kakoti anong kere anong e pazir pontang Karbi anglong lapen west Karbi anglong pangrumpet pen bang pharo phora bang trok athare asamia phan laso nong e pazir pon Scooty kerana maya long Karbi anglong autonomous council chairman Raju Tisopen Chenglok MLA EM lapen district commissioner Anparta Sai Phuatum Chetongdu Monsam ketua jok pen Witri ka percentage pen Chenglok non lahai 12 ke pas dibiana percentage tame nang bat bonglo tuning asengkana bangke Beskar Bangalore skar Bangalore pangrumpet pen haro kira bokera isiga dapai ke pininga bangke haro pora truck anang dia 60% lapen 70% kelong a student dom phana lo so tuman ke 60% lapen ke pin so tuma so charli tuman man ke la ke 75% lasi lapang rumpen ken bang haro pora bang truck aphai bang Karbi anglong lapen beskar long pangrumpet pen long ke lapen ke alang tum phani pang dak non scooty ke long thali alang tumyong si pene Dr. Charlie Gip long te Karbi autonomous council pen scooty coaching ake joy pen entrance exam ka pin pen Dr. ka Charlie ya abar sai kapilong je phan Karbi autonomous council pen morning bank free coaching ini bank mane jong si UPSC exam pidunte Karbi autonomous council pen sine tum tuning pen si free coaching pilo pining pen bank ves Karbi anglong ta pilo dum kamalo la si mane jong si UPSC pidun pen mains exam undun pulong te la tum hange Karbi autonomous council pen naket la penjong si ako waiba undun det pen pulong te ala so bange Karbi autonomous council pen lak hoki pangrumpet pen lak krep hoke UPSC ki notum mane ke IPS officer man po Indian civil police man po mane ke Indian forest service man po mane ke Indian foreign service man po mane ke Indian revenue service man po la UPSC ki notum mane lak krep hok ni pangdak nasi Karbi anglong isi kuning arong bangke dak lu kacali aphai bang kimisen aphai bang nang ba pomo nasi monsam ke do ajoy nelo kacing thura sayang neng tala son chu metric automenang kunta chini lo Guwahati bangke 74% 9 itu bangke 75% itu mangenang ba Guwahati Kamrup pen dari tu metric result mi cholis kare lancho Lakha ke thom ST Lok Sabha constituency MP Horen Singh Bepen pini Dipu circuit house atheng along Amrit Udyan Kasalam Jia Phan long e sompontang Dipu circuit house atheng along Amrit Udyan Kimi Kasalam Jia Phan ST Lok Sabha constituency IMP Horen Singh Beari Deng Pen long e sompon Laso Amrit Udyan ke Delhi pen long levansi selang ponji pusi alang liningji Non malom mai thai tim Karbi anglong along kele dunde atheke hemalong asap akisum ke do pot puta pherang kya phan MP Horen Singh Bepen paching
non ke hemalong akisung sai etlo lasi mai thaya longta nang thek longpo pusonta alang lininje Maya Long District Commissioner Madhumita Bhagwati, Karbi Lamet Amaya Kongchen Bang Joy Singh Tokbi, Perangke Sanju Bora, Lapen Pinang An Sai Kamatum Chetongdu. আমাৰ ডিফুৰ এইটো চাৰ্কাছ হাউচ সন্মুখত এটা আহল বহল এটা স্পেচ আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডেপুটি কমিশ্যনাৰ মধুমিতা ভাগৱতী বাইদেৱে চিন্তা চৰ্চা কৰিছে যে ইয়াত অমৃত উদ্যান হ'লে খুব ভাল হ'ব আৰু সেই প্ৰস্তাৱটো মোক দিয়াৰ লগে লগে মই মোৰ MPLAD ফানৰ পৰা কাৰ্য কৰা হৈছে 25 কোটি গতিকে আজিৰ এই উদ্যানটো আৰম্ভ বুলি ক'ব পাৰিব আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হ'ল আৰু লগতে প্ৰায় সন্মানীয় আৰু জ্যেষ্ঠ ব্যক্তিসকল উপস্থিত আছে গতিকে মোৰো ভাল লাগিছে যে ইয়াত ৰাইজৰ এটা উপকৃত হ'ব যদি উদ্যানটো হ'লে বিশেষকৈ আমাৰ সৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ইয়াত আহি খেলা ধূলা ফুৰিব পাৰিব তেওঁলোকে আজৰি সময় পায় আৰু এইটো কিমান লাখ টকা ব্যয় সাপেক্ষে হ'ব এইটো 25 লাখ টকা আৰু বাইদেউ ইতিমধ্যে মোক জনাইছে আৰু আমাৰ বিধায়কসকল আছে ডিফুৰ বিধায়ক আৰু হাওৰাঘাট বিধায়ক আৰু ৱেষ্টৰ পৰা বা আৰু বোকাজানৰ বিধায়কসকলৰ ফালৰ পৰা বাইদেৱে কিবা এটা সাহায্য বিচাৰিব বুলি ক'লে গতিকে খুব ভাল হ'ব গতিকে বিধায়কসকলৰ ফালৰ পৰা পালে 30-35 লাখমান গৈ পাব চাগে এতিয়া ভাল এটা উদ্যান হ'ব অমৃত উদ্যান হ'ব আৰু বিশেষকৈ যে এমাহ আগতে যিটো আমাৰ অমৃত কলচ মেৰি মাটি মেৰা দেশ যিটো অমৃত কলচ আমি মাটি ঘৰে ঘৰে গৈ কালেক্ট কৰিছোঁ সংগ্ৰহ কৰিছিলোঁ এই মাটিখিনি দিল্লীত লৈ যোৱা হৈছে আৰু তাৰ যিটো ৰৈ গৈছে এই মাটি এই অমৃত কলহ মানে মাটিবোৰ ইয়াত আনি এই উদ্যানতে স্থাপন কৰা হ'ব গতিকে এইটো এটা ঐতিহাসিক বুলি আমি ক'ব লাগিব হিষ্টৰিক প্লেচ হৈ যাব ইয়াত এনেকুৱা উদ্যানটো হয়তো থাকিব পাৰে কাৰ্বি আংলং বা ডিফুৰ ভিতৰত কিন্তু এইখন উদ্যান এটা ঐতিহাসিক হ'ব এইটো এতিয়া সকলো ৰাইজে এটা ঘৰে ঘৰে মানে নিজৰ চোতালৰ মাটি দি পেলাই যে এইখন হ'ব গতিকে আমাৰ ধৰি লওক কাৰ্বি আংলং নহয় সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষতে এইটো এটা মানে কি বোলক প্ৰথমবাৰৰ বাবে হ'বলৈ গৈ আছে গতিকে মই নিজেও খুব ভাল লাগিছে যে বাইদেউৰ যিটো চিন্তা বাইদেউক মই ধন্যবাদ দিছোঁ ডিচি মেমক Ajak dingklui pen nong nam te thangklong ser production along lun kan arjan klang play loy asonsi thekponlong lasila so along raratuma kemang akar ipon non puthot karbi solang do arara phan kewan pi okor pi pu alon kan arjan matijong ni phai isiar ni mate penap thekponlong ipo Ahok Sir Production laki ki damtang aningkan malom chot kali non anta nong nam che thangklong a YouTube channel lang Ladak rod atum aning ke hang lapen kilang sutami aningkang samnai lun konarjan ilitum theglong ponwerlo Lasya jak dingklui pen non akilang menai rod akar I o korpi pulun konarjan pinap ni phai isiar ni thekponlong ikpo O korpi La solong che parjana bang fu bang phila ke nong nam che thangklong general son han sei la pen lili rong pharpia tum henlo la pen music ke kadoka beta chini la bason lo nong nam che thangklong uptal phukon cinema photography basisthan se choreographer henry rong pipi lunse po la pen lunse pi la ta nong nam che thangklong sonjit rong hang la pen akangsa inhi pia tum henlo ate or la ke akontimung MUA lake Ambika Teron P Direction Jorson B Lapen Producer Prima Teron P Lapen Aradoan Phanta Chuni Riche Todun Jia Phanta Producer Ahin Penang Pachini Dun O korpi Kona chike damji O korpi Kona chike damji O korpi Bukazan LAC Aparman Khel Maharam Phaikuni ni phaing para Troxy Pen Pangcheng Ponsi Phaikuni ni phai thom keparni ni plian Bukazan LAC level Khel Maharam Hanjanglang so pathuak lamalong biniki jusi angdung kiti pathupon Bukazan LAC level Khel Maharam ka pathupor lake athletic kho kabadi volleyball lapen football ka pathu padupo angdung kiti ka pathupon lake football ka pathu henlo
Sarapothar MAC pen duar bagori MAC ang bongsi ingtang pring pen pathu chiphopo. Bang swalong puputa kapathu kang tang pring ajok api penalty ke tur pensi Sarapothar MAC gol ke thom duar bagori MAC gol hini pen Sarapothar MAC atum football ang dungkiti kapathu chipahaipo. Sonsi bangso khel maharam ang dungkiti ke pathu pona mayalong alkiaman pen hanjang nangso sport association a meipu Jiwan Chandra Pathak Sarapothar VDC chairman Silarson Rongpi DSO Relief Ronghang Sarthei Terang Minority Morcha Winson Ronghang Nilip Sport Association atum pen chenglok man kido ke thekiding atum che tongdunsi Sarthei Terang Minority Morcha Winson Ronghang Nilip Sport Association atum pen chenglok man kido ke thekiding atum che tongdung Laswa long Sarapothar MAC boys ki hayanong e chipalong dungno Lapen Borzan MAC girls ki hayanong e chipalong dungno Hanjang nang supen Bisnu lecture report Kat News Tang tenon malam so para phan biruta mo ingtonik sina আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihena mo phit puthor biruta lo wang thuiklo Kalpana Burman present pen kangphona men kangphon pu alon kanarjan Kalpana Burman YouTube channel along paklang pontang Kanghon amen pen kanghon palun kanarjan karbiang long arat aphan panong PC Kalpana Burman YouTube channel along piklang pontang lo Kanghon amen kanghon palun jira long songsar hanse pen kiran ing tipia tumsi chiparjan pon La solun jir kinuna tum akang sai hi pi pen prem terang dili Music composition Dr. Upal Tukon MUA Rubjili Terang P Costume Oliteron P DOP and editors Big Smorang Choreographer Kiran Ingtipi Production Manager Titaro Lapen Producer Kalpana Burman atum hello Kalpana Burman YouTube channel along Kalpana Burman present pen laan so se Karbi alunjir kelang long ver jia phan Kalpana Burman YouTube channel along humri ikha Kalpana Burman present pen Karbi anglong arada phan kimi lunjir peklang pon bomji la pen kelang long ver jia phan Kalpana Burman YouTube channel along nang subscribe tidun thapusi Kalpana Burman YouTube pen channel report Jumenaya mena fan sera me pentok na itum kacitong amo an simbon pule hok na rupa doan pen kaci prek la sona chor punang na pen boche son se ang tek la sona hem kim na ni kachang ho Tang te pini Karbi prime ta biruta bangke kang tonik lo kato kavita me domi thak me kurwang thu